Prif Weithredwr y Sioe amaethyddol wych yma, Rhys Jones yn fan hyn. Y bedwaredd sioe, dwi'n iawn? Bedwaredd, ie. Bedwaredd, mae'r blynyddoedd yn hedfan yn dydyn nhw. Mae'r wythnos yn hedfan. Ydy, mae hynny'n ddigon gwir, mae'n ddydd Iau cyn i rywun droi rownd. Ddechrau'r wythnos, oeddet ti'n sôn eich bod chi fel tîm wedi torchi llewis a eich bod chi'n barod amdano ni, a phopeth wedi mynd yn hwylus? Mae wedi mynd yn wych. Popeth o'r nos Sul, o'r foment gyntaf yna, o foliant y maes lle oedd dros 100 yn y côr ar y llwyfan yn gwefreiddio a gynulleidfa canu da. A mae wedi gosod y bar fi cedi ar gyfer yr wythnos. A mae Sir Frycheiniog fel Sir Nawdd wedi mwynhau fod yng nghanol yr holl sylw yr wythnos hon. O, mae Gethin Hafard wedi harwain nhw, do. O, mae wedi. A dwi'n teimlo... Gyda Gwen, dwi'n teimlo. Gyda Gwen ac Urddas a Ceri wraig a Teleri Llysgynnar, maen nhw gyd wedi mwynhau ac wedi ymroi cymaint i'r wythnos ar elfen y Gymraeg yn y trwyddon gryf, yr stori yr ardal, o'r cwmsenni, a'r bortread hyfryd fuodd ohono Gethin ar cefen gwlad. Ni wedi gweld dyn o'i gynefin yn serenu yma ar Rhys y Sioe. Ar elfen mawr siroedd nawdd, maen nhw'n rhoi di stamp i hunan, ond maen nhw'n codi arian ar wahân i ymwybyddiaeth o fywyd cefn gwlad ac o'r sioe yma ar cyfan i gyd. Mae'r arian yma wedyn yn cael ei fuddsoddi ar y maes yma, dydy, a mae hynny i weld eto leni. Mae i weld, wrth gwrs, popeth i weld o amgylch ni, dyma fuddsoddiad yr aelodau. 1963 oedd y sioe gyntaf yma Llanelwedd, Sir Rhys-yfed oedd y Sir Nawdd gyntaf. Byddwn nhw'n noddi mhen rhyw 2 flynedd arall. A mae yna ôl yr holl siroedd yma draws y maes i gyd. Wrth gwrs, Cnefin fi oedd un o'r syniadau newydd eleni arbrawf yw pentre defed newydd, ond fydd arian bydd Sir Frycheiniog yn codi fynd i wella'r adnoddau yn yr adran yna a edrych ar wneud welliannau hefyd i'r adran gneifio. Ond am sir sy'n dathlu defed pale well i'r rhoi'r fuddsoddiad. Mae'r atyniadau hefyd yn bwysig ac fe welson ni gôr ffermwyr Hawkston yma ddillin, oedd hynny'n dipyn o uchafbwynt. Bendant, sioe gan yw eleni, yn dwi, war y teg. Pan nath nhw ddod i'r cylch, 3,000 o bobl yn yr eisteddle. Mi ganon nhw am y tro cyntaf erioed yn Gymraeg calon lan ar 3,000 ar eu trad i gymrodwyo'r côr. Oedd e'n hynod, oedd e'n awyrgylch hyfryd. Pawb yn sôn ystod y dydd, pwy amser mae côr Hawkston ma'n, 105, ond nhw gyd yna. Pam wyt ti'n credu bod nhw wedi cydio gymaint a chael gymaint o gefnogaeth gan bobl? Mae gyd o'n ni'n gwybod am rhywun felly drwsio rhyw gysylltiad ar côr, nifer o aelodau'r côr, gyda chyswllt â ni fel sioe, Ale Pentre Mawr ar enghraifft. Ni gyd yn arfer yn gweld e'n canu'r anthem cyn y frwydr fawr yn y cneifio, cael y cyfle i ganu yn y cylch. Wrth gwrs, nhw hefyd wedi bod yn tynnu sylw at bwnc bwysig iawn yn cefn gwlad, sef iechyd meddwl yn y gymuned wledig. Oedd o sôn am hynny, ac fe'n credu nhw'n teimlo bod cael y cyfle i berfformio ar Rhys y Sioe, cyfle iddyn nhw fel côr i ddiolch i'r gymuned am y gefnogaeth maen nhw wedi cael. Ac o'n i'n siarad ar aelodau wrth nhw gorffen, o'n nhw dan emosiwn, o'n nhw dan deimlad, o'n nhw wedi gweld cryfder y cariad oedd gan bobl Llanelwedd tuag at y côr. Bydd rhaid y côr bob blwyddyn rwan, Aled. Bydd, wel, iawn. Byddai'n colli mwy o wall nawr. Ond un cwestiwn i gloi, wrth i ti orwedd yn y gwely heno a diffodd y gola, fydd na wen ar dy wyneb di? Bydd. Mae wedi bod wrthos i'w chofio, allai'n lacio chydig. Mae wedi bod yn gret, a mae yna dîm arbennig. Mae'r tîm o staff sy'n gefen mawr i mi ar gwirfoddolwyr. Nhw sy'n heiddi'r clod. Aled, diolch o galon. Da ni wedi cael sioe dda. Diolch. Diolch o fawr. Croeso.